Žiga Knežević Mrak, 7 Jernej Peroša, 11 Aleksandar Štanić, 14 Mihail Pavlov, 15 Benjamin Tušar i 19 Filip Toprika. Glavni trener gostujoče ekipe Damir Pertić, pomoćnik Nebojša Vajić. Za domaće Tikse 16 Jan Rupnik, 10 Anet Batistić, 7 Amel Đuzdanović, 9 Kljaš Miljanić, 13 Domen Ličev, 27 Anže Poboljšaj, 11 Klemen Sluga, 14 Aljaš Bolto, 15 Tomer Pilo.
28 Nik Zajc. Za 5-10.